Wszystko zaczęło się od małego, złotego posążka faunowatego Belzebuba. Zaczęło się od małego, złotego posążka faunowatego Belzebuba. Małą rzeź bez szczerego złota, tak wycezylowaną, wyrobioną, wypichconą, że zdawała się być dziełem jakiegoś naprawdę belzebubicznego, zminiaturzałego Donatella. Nie z tego świata, albo jakiegoś zeuropeizowanego Chińczyka! Który całe życie swoje strawił na wykuciu tej jednej, jedynej rzeczy. Cud! Stało się! Ha ha ha!
Belzebub, le miracle. Belzebub, Belzebub położył. Emilko. Nie przestając być martwym, złotym Belzebubem. Belzebub uśmiechał się, strzyk oczami, nawet kręcił. Kręcił, kręcił głową. Mimo to dobrze wiedziałem, że to, co widzę przed sobą, jest tylko kawałem szczerego złota. Jest tylko kawałem szczerego złota. Doch pur, ha! Doch pur, ha! Doch pur. Cudownej piękności morze. Oświetlone jakimś hiper słońcem. Éclairé par une sorte d'hyper soleil. Spoko. Połosate potwory ocierają się o siebie. Rodzaj rekinów w kolorze białym, czarnym, pomarańczowym. Potem widzę ich przekroje, jakby ktoś na moich oczach torznął. Olbrzymie rekinowe salcesony. Nie.